Шъуипчыхьэшъошӏу! Шъузеплъырэ тӏокӏырэ плӏырэ Кара-Today, Кфар-Камэ Рихьание ТВ Channel ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъотхэ шъыгъо-шӏэжь тхьамафэм Кфар-Камэ къуаджэм къырагъэкӏокӏыгъэхэр ары къытщымыгъупшэжьынэу шъыгъо мафэу къытэкӏугъэм. Апэ дэдэу къэдгъэлъэгъотэр тафэдэу Адыгэ музеим Кфар-Камэ къуаджэм къыщырагъэблэгъагъ хасэм ицӏэкӏэ Бейрам Коблэ Аладдин, ар зыщыпсэурэ Тыркуер ары. Ятӏонэри къэдгъэлъэгъотэр Кфар-Камэ къекӏокӏэу лъэс пасколет къекӏокӏырэ яблэнэрэ илъэсэу зэрашӏыгъэр ары. Адыгэ музеим пчыхьэм шъыпкъэгъэ зэӏукӏэ къыщашӏыгъ. Кфар-Камэ къуаджэм ишъхьэтет Зекерие Нэпсэурэ Рихьанием ишъхьэтетми игуадзэ Наим Тюркрэ ахэр къеблагъэхи залэу дэтым къоджитӏумэ къадэкӏэу мыхэмэ ащыпсэухэу шъитӏум блэкӏэу цӏыф къеблэгъагъ. Алэдины къыӏотагъ тафэдэу сабыеу зэхъум унэм исы зэхъум адыгабзэкӏэ ятэрэ янэрэ къыдэгущыӏэхэу бзэри псори хабзэри къашӏэтыгъ. Етӏанэм тӏэкӏу яныбжьыр зыхэкӏуатэм кӏэлэегъэджапӏэм кӏэхьагъэх, къалэми ядахьэхэу хъугъэх. Унагъохэу рэхъухи къызащэми унэм къызыкӏожьхэрэм лэжьагъэ ӏун, уахътэ ямыӏэрэу хъун, тащтэу щыкӏагъэ къафэхъуи ясабыйхэми ядэмыгущыӏэшъухэу бзэр тӏэкӏу-тӏэкӏоу яӏэпыкӏыгъ. Къаӏотэжьэу щытыгъ тафэдэу адыгабзэм чыжьэу уихьыщтэп, тыркубзэри зэбгъэшӏэн фай, тӏэкӏу-тӏэкӏоу яфимытыхэу, ядэшӏэ-дэмышӏэу бзэ гори тӏэкӏу яӏэпызыгъ. Джы шъыпкъагъэкӏэ непэ-непэрэм ахэр илъэситф горэ хъугъи зыкъаӏэтыжьыгъ, бзэгум цӏыкӏу-цӏыкӏоу къыпыхьажьыгъэх, хабзэхэри къалъытэжьыгъэх ыкӏи къащыпыжьыгъэх. Етӏанэм Турцым ихабзэхэри тӏэкӏу къызэхъокӏхэу иублагъэх, шъхьафитыныгъэ ыкӏи кӏэлэегъэджапӏэм щырагъэджэнхэу, бзэм пылэжьыхьанхэу къэхъужьыгъэх. Мыр зэӏукӏэр зыфэтшӏыгъэр хэти шъыпкъагъэу лъэхъанэу зыхэтым къекӏокӏырэр тафэдэу хэлэжьыхьэ бзэрэу хабзэрэу къэгъэнэным къыкӏэныгъэхэр адыгэ хабзэми, культурэми, бзэми екӏолӏагъэхэу иӏэхэр тащтэу къэбгъэнэжьтых, тащтэу къэбгъэгъунэщтых, ащ хэлэжьыхьанхэу Рихьанием щыпсэухэрэмэ тафэдэу непэ-непэрэм щыдэзакӏох. Ар лъэу яшӏэхэр къаӏотагъ, Кфар-Камэ къуаджэм ишъхьэтетми къыӏотагъ. Ащ иужьыпкъэуи Зоер Тхьаухъэ Адыгэ музеим тафэдэу мыщ адыгэ къыкӏэныгъэр музеим укъикӏыни гурыт егъэджапӏэмрэ ныбжьыкӏэ егъэджапӏэмрэ сабый егъэджапӏэмрэ къахэплъхьани, ухэлэжьыхьани непэ тызтетыр тащтэу тымыгъэкӏодэу нахьышӏоу тшӏынэу ащи игъогу къыӏотагъ. Нэкӏошъуамэ тежъугъэплъи тихьакӏэ лъапӏэмкӏэ игущыӏэхэмкӏэ тафэдэу ащ къыӏотагъ къэдгъэлъэгъот. Джы къесэгъэблагъэ тихьакӏэ лъапӏэ Коблэ Бырам Аладдин упчыхьашъо. Тхьэм инэшӏу къыпщеф, тхьашъуегъэпсэу. Мыщ Израилым къакӏуи Кфар-Камэ къуаджэм укъыдэхьагъ, укъахьэкӏагъ. Мы чылэ цӏыкӏоу укъызхэхьагъэм иапэрэ нэплъэгъумкӏэ сыд угум къихьагъэр? Ишъыпкъэм уфаемэ, зы адыгэ чылэ сыкъызэрэдэхьагъэ слъэгъугъ, зэтегъэпсахьыгъэу, гъогухэм адыгабзэкӏэ цӏэхэр яӏэу, итӏанэ мы унагъохэр зэхэтэу, зэхахьэу, яӏофи яужь итыжьхэу, яадыгэ хабзи, яадыгэ бзи яӏулъэу, афэдэу зы чылэ слъэгъугъ. Ары. Ащ тыхэкӏэмэ джы нахь профессионал ӏофым тыкъытэгущыӏэхьат. Гущыӏэ гущыӏищыкӏэ къэтэпӏуатэмэ, мыщ мы пчыхьэм укъэкӏуагъэм къэтфэпӏотагъэми къабгъэшӏагъэми сыд уяужым узфаемыр тэдэ ипэ тхьыни лъыдгъэкӏотэнэу нэдгъэсынэу? Сэ сызфаер сыд ӏоф тшӏагъэми, яужьыпкъэм къэсӏожьыгъ, тинэӏу хэкумкӏэ гъэзыгъэн фай. Мыщ тшӏэрэри, тшӏэрэм ихъэбари хэкум нэсын фай, хэкум щыхъурэри мыщ къэсын фай. Мы тӏэкӏум фэдэ тӏысыпӏэхэр хэкумкӏэ щыдгъэпсын фай. Нэбгэу мыщыкӏэ щыӏэ зэкӏэ, Тыркуем щыӏэ зэкӏэ адыгэхэр а зигугъу тшӏырэ. Нэмыкӏ чӏыпӏэм щыӏэхэр зэкӏэ хэкум лъынэсыщтэп, тэшӏэ. Ау тыкӏон тыкъэкӏожьын фай, сыкӏожьыт сӏорэми гъогу маф етӏон фай, тыдэӏен фай. Ау мы сэ слъэгъум ишъыпкъэм уфаемэ, Кфар-Камэр шапхъэу тиӏэн фай. Дэгъу дэдэу. Ары. Афэдэмэ ыгу къылъызгъэкӏотыни къэсӏотэр адыгэхэмкӏэ ӏофым тыхэлэжьыхьмэ щэм тыфэтсэу. Тыкъызэреу псыкӏэу тыкъапщтэзэ, етӏанэм псыкӏэуи тэтӏысы. Илъэс кӏот тэкӏуатэмэ къэс енэу зы программэ зыгорэм пэрытэу къежьи, къыдырехьыехи, къызэрежьагъэм фэдэуи рэтӏысыжьых. Ыгу мыщ укъызфэкӏуагъэм фэдэм, узхэлэжьыхьэрэм фэдэм, ар тафэдэу ипэрэмэ яфэмыдэу Къызэкӏэтымыгъакӏоу, тытэтэу хэдгъэхъонэу къэтӏэпымызэу лъэу тшӏэтэ. Дэгъу. Дунэе ӏофи шӏэ еблэми, тадрэ ӏофы пшӏагъэр арыми, сабыим яфахьыгъэу ӏоф зымышӏэджэрэ щыкӏагъэ иӏ. Лъэпкъым икъэкӏоныгъэ зэпхыгъэр сабыйхэр ары. Непэ ӏэнэ школэр шъуиӏэмэ, гурыт школэ шъуиӏэмэ, лисэр шъуиӏэмэ, щыкӏагъэ зыкъанэ. Факультетхэр ары. Мы факультетхэр Израилым ит университетхэм япхыгъэуи хъун, Арапым яӏэу университетым япхыгъэуи хъун, фитэу, фэшъхьафэу мы тэкӏуми зыдэтыми хъун. Адыгабзэ къодыер арэп, нэмыкӏ дин ӏофи орэхъу, цивилизation ӏофхэри орэхъу, экономиери орэхъу, итӏанэмэ тэфэдэми адыгабзэджэрэ адыгэ шӏэнлэжьым епхыгъэу зыгорэ тиӏэ зыхъуджэрэ тэрэз дэдэ хъут. Амэ афэдэ зыхъуджэрэ фольклорэри щыпшӏэшъут, итӏанэмэ конференциери щыпшӏэшъут, нэмыкӏым къикӏырэ профессорэри, доцентэри къеблэгъэшъут. Ащ фэшъхьафэу телевизионэу шъуиӏэр адыгэм непэ ищыкӏэгъэшху. Туркиемджи тиӏэп, хэкумджи тиӏэ икъурэп, огумджэ къикӏын фай тимакъэ. Тимакъэ ипэ огум дэкӏыт, итӏанэ тэ къытлъынэсыжьын фай. Ари тимыӏэмэ щыкӏэгъэшхоу къэнэт. Иг къэсӏотэр мыщибэм хэлэжьахьхэрэмэ ежь ятаплъэрэ ялъэгъурэрэ яшъхьэм къыридзэрэ программэ ягъэпсыхэрэ ау зэфэдэу шӏыт шъыд ягъэпсытэр гупшысэ горэ. Шъхьэм ибэ ибэ лъэпкъэр мэфэдэ зэӏукӏы хъун тэдэ кӏуагъэми цӏыфыр къехьи елъэгъуи зэӏукӏи зыдэкӏыжьырэм шъыд иӏорэ шъыд мыхэр зыфае сыд сэ къэсшӏэнэу сэ къэстэлъэ. Иг мыщикӏыжьхэ унэм зыкӏожьхэрэм нэущыпчэджым къызыущыжьхэрэм сыд ежьырмэ ятэлъ яшӏошъуни ялэжьын фаер. Типсэукӏэ адыгагъэм емыпхыгъэмэ, адыгабзэм емыпхыгъэмэ, неущрэри щыкӏагъ, тыгъуасэрэри щыкӏагъ, непэрэри щыкӏагъэу къэнэт. Дунаим тет лъэпкъхэр ежь ялэжьджэрэ, ежь яхабзэджэрэ, ежь яменталитетджэрэ мэпсэух. Тэри урамым тытэтми, нэмыкӏ лъэпкъым тахэсыми, тиунэ тисыми, тэ тименталитет зетхьан фай. Мо тызкӏэкӏыжьджэ къэдгъанэу, итӏанэмэ тэда тыкъызщынагъэ тӏоу, нэмыкӏым тахэхьажьымэ, ащ пкӏэ иӏэп. Ары сызэреплъырэ. Афэдэмэ Тхьэм иӏомэ ащ зэпсэумгий тыгъэсэкӏэнэу тэӏо ори дэгъу хъоу узэрэкӏуагъэри еным гупшысэхэр узэдэугуащэмэ, еным зым зэребгъохъумэ тӏу яӏэу шъхьэм гупшысэр цӏыфитӏум зиугощырэм щыуи хъут, тӏурэ ныкъори хъут, шъхьэм уиныкъохэмрэ синыкъохэмрэ зэпэтэгъаучи зырэхъу. Ащ пай адыгэмэ зы гущыӏэкӏэ гукӏае горэ яфэуиӏэмэ къэӏожь. Тызэкъотымэ тылъэш. Ащ нахь дахи къебохъун ищыкӏагъэп, опсэу. Ори опсэу, Тхьэ шъуегъэпсэу. Ятӏонэрэ программэу къэдгъэлъэгъотэр Кфар-Камэ къекӏокӏ яблынэ ары. Мырахи джа илъэс блынэ рэхъугъи Кфар-Камэм къекӏокӏэу хьасэтхыхэр къагъэнэфэжьхэу лъэс пасколэ тигъэкӏокӏ яшӏы. Кфар-Камэм къеблагъэх мыщ адыгэу щыпсэухэри, хымэ лъэпкъэу тызхэсхэри, еврей хъун, хьарап хъун, дырыз бэдэу зэкӏэисхэри къуаджэм къакӏохи, группхэу зэгъусэхэу Кфар-Камэм хьасэтхыхэр къырагъэкӏокӏи къакӏохьэ, къагъэнэфэжьынэу мыр щыгъо тхьамафэм ягу къэкӏыным фэшӏ къызхэхьагъэхэр джа адыгэмэ къинэу къахъугъэри, ятӏысыпӏэри къащымыгъупшыным фэдэу. Миным фэдиз рагъо цӏыф илъэс къэсы къеблагъэ, ахэр къэтхахьэх тызхэтэ къызэрагъашӏэ. Ащ зэкӏэ къакӏорэхэ хэтхэмэ ащымыгъупшыжьынэу адыгэ паӏо яраты, етӏанэм хэхьагъэ тхылъ зэрэхэтыгъэхэр тхыгъэнэу яцӏэ тетхагъэу афэдэ яраты. Ащ иужьыпкъэ музеем, адыгэ музеем Кфар-Камэ къуаджэ дэтым икъоцӏы дыращэхи, ау тыкум адыгэ культурэри, адыгэ хабзэри къарагъэкӏухьи къафыраӏуатэ, хьалжъо цӏыкӏу ярати ярагъэшхы, зэкӏэри къызфэкӏуагъэхэр зыги щыгъо шӏэжьэу мы тхьамафэм тиӏэр яшӏэным фэшӏ, ащ иблэкӏуи адыгэ лъэпкъэри къызэрагъэшӏэным фэшӏ. Мыгъэрэмкӏэ хьакӏэу адыгэу Израилым имысэу къеблэгъагъэхэмэ яхэтыгъэх адыгэ байкерс Аманым къикӏхэу Иорданым къеблэгъагъэх. Ахэр тӏокӏитӏум фэдиз моторсайклхэмэ ятесхэу Ащ яблэкӏыуи я Адыгэ Хасэм щыщэхэри тӏэкӏу нахьыжъхэри гъусэу къафэхъуи къэкӏуагъэх. Илъэс къэси ахэми зы групп къэтфагъакӏо мы тхьамафэм икӏокӏэ хэлэжьыхьанхэу. Зытӏущ. אופניים, אופני שטח, מרחק 20 קילומטר. אני אוביל את המסלול, ואחריי ירכבו כל התלמידים והרוכבים העממיים. יהיו אחריי. קודם כל, אני שמח שהתאספתם היום בכפר כנא. אנחנו קהילה קטנה, אנחנו גאים במה שאנחנו, בצ'רקסיות שלנו, בישראליות שלנו, בכל מה שאנחנו, ואני מקווה שיהיה לכם יום מהנה. עוד 2-3 דקות יגמרו את הרישום ונעשה הזנקה. אחד, שתיים, שלוש, לצאת ככה בכיף. מאוד חשוב לנו. תעזבו את הבקבוקים פה, בסוף ה-3 קילומטר. בערבית, על התרבות, תהנו. Мары къэдгъэзэжьыгъ, къышъодгъэлъэгъугъ тафэдэу шъыгъо-шӏэжь тхьамафэм ипрограммэхэр Кфар-Камэм къыщедгъэкӏокӏыгъэх. Тхьэм иӏомэ тапэкӏэ ди программэхэр къэдгъэлъэгъотых. Ахэри къэжъугъотынэу хъумэ, мыдым адресэу къытедгъатхэрэм Фейсбукым ием шъуихьэми тыкъэжъугъотыт. 43 Кератудей, Кфар-Камэ Рихьание ТВ чанел ары. Сэ сцӏэр Айбек Нэпсэу, шъутхъэжь.